Ha lehˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi piˇ laˇ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ January pa 18 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 10, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 10. Nawˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon yehˇ-oˆ. Nawˬ hui chi hk'e te ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Pehˬ piˇ-oˆ, maˇ yaw k'ai puiˉ-aw. Nawˬ geh lo maꞈ cawˇ shiˍ teˇ shiˍ cawˬ ve, yawˇ geh lo kaꞈ maꞈ cawˇ shiˍ teˇ shiˍ cawˬ ve, nawˬ ve yawˇ htaꞈ piˇ leh yawˇ ve nawˬ htaꞈ piˇ laˇ k'o, nawˬ huiˉ nehˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maꞈ cawˇ shiˍ teˇ g'aˇ teˇ shiˍ ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ maˇ laˇ, yawˇ kaꞈ maˇ yaw k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ geh lo dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ ve, yawˇ geh lo kaꞈ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ ve, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi yawˇ htaꞈ piˇ leh yawˇ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ k'o, nawˬ geh lo cawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi maˇ yaw k'ai, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ nawˬ g'a ve pa taw, nawˬ geh lo kaꞈ dawˇ hk'aˇ nyiˇ maˬ, yawˇ geh lo kaꞈ dawˇ hk'aˇ nyiˇ maˬ cawˬ la ve yoˬ. Nawˬ puiˉ-a ve cuˇ yiˍ chi nawˬ chaw 10 g'aˇ htaꞈ maˍ piˇ k'o, chaw 10 g'aˇ lehˬ nawˬ puiˉ-a ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'aw lo cawˬ ve cuˇ yiˍ chi awˬ maˇ yaw k'ai. Chaw 10 g'aˇ geh nawˬ k'awꞈ henˇ yuˬ-a ve pa taw, chaw 10 g'aˇ ve cuˇ yiˍ chi nawˬ k'awꞈ g'a htaˇ, nawˬ geh lo cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ chi awˬ awˬ leuˉ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo piˇ-a leh kaꞈ maˇ yaw k'ai puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, chi ve htaꞈ yehˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'o, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 4 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon yehˇ-oˆ ve. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a taˍ ve, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon g'a ve le. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui bon laiˉ pawˆ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ hui g'a kaˇ taˇ jaw peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ shawˉ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12 ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu oˇ ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ puiˉ ve tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu oˇ ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ yonˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu oˇ ve lehˬ, awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ puiˉ ve laꞈ shawnˍ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ anˇ tuˬ te puiˉ tuˬ piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ bon maˍ puiˉ tuˬ piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ tuˬ piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ laˉ ciˍ yaw chiˇ mvuh puiˉ tuˬ piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ laˉ ciˍ yaw chiˇ mvuh htaꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ puiˉ tuˬ piˇ ve k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ piˇ taˍ ve oˇ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'o, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ puiˉ-a ve cuˇ yiˍ chi laꞈ shawnˍ chi nawˬ yehˇ-a ve pa taw, yawˇ awˬ pon yehˇ ve pa taw nawˬ geh maˇ yawˇ k'ai k'oˆ ve, cuˇ yiˍ lehˬ nawˬ shiˍ-a ve cuˇ yiˍ, bon cuˇ yiˍ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˇ k'oˆ, nawˬ shiˍ-a ve cuˇ yiˍ chi nawˬ shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve cuˇ yiˍ chi maˇ yawˇ k'ai leuˉ leh k'awꞈ maˇ la ve. K'o, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ k'oˆ ve kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ te puiˉ ve awˬ ceuˬ chi shu htaꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ puiˉ la ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ nawˬ yonˍ ve shu htaꞈ pehˬ piˇ k'o, shu kaꞈ k'awꞈ yonˍ la ve, nawˬ yonˍ ve kaꞈ maˇ yawˇ k'ai. Naˆ tsuhˇ gu puiˉ ve le gu na-e piˇ ve, chaw naˬ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ gu na-e piˇ ve, nawˬ ve gu na-e puiˉ ve cuˇ yiˍ chi maˇ yawˇ k'ai. Chaw 10 g'aˇ htaꞈ maˍ piˇ-a k'o kaꞈ maˇ yawˇ k'ai le. Laˇ lehˇ piˇ-a kaꞈ hk'aˬ ma piˇ kaꞈ chi ma nawˬ geh k'awꞈ cawˬ laˇ tuˬ ve, anˇ tuˬ te puiˉ ve, bon maˍ puiˉ ve le. Bon maˍ puiˉ ve kaꞈ bon maˍ k'o yawˇ k'ai laˇ k'o, maˇ yawˇ k'ai le. Bon teˇ nyi teˇ nyi bon maˍ chehˇ ve, ngaˬ teˇ nyi teˇ nyi bon maˍ chehˇ ve, ngaˬ bon maˍ ve chi maˇ mehˉ k'ai maˇ yawˇ k'ai le. Teˇ nyi teˇ nyi maˍ ve pa taw teˇ nyi teˇ nyi bon k'awꞈ maˍ puiˉ la ve, g'aꞈ teˇ maˍ maˍ k'o g'aꞈ teˇ g'aꞈ puiˉ la ve chi ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ chi, G'uiˬsha piˇ laˇ ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ chi, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ k'oˆ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve law le. Ca taw ngaˬ hui chi hk'e te yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve chi ve shu htaꞈ laˇ lehˇ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ hto maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 39 te leh 42 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ taˇ vaˇ htaˇ, Yaˍkoˆ ve naˍ bawˬ liˇ kaˆ hk'oˆ dawˬ chehˇ laˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ leh, naꞈ uˉ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ma chi ve hk'aw g'uiˇ k'oꞈ-e ve, Nawˬ hui ngaˬ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve Meˍsiˉyaꞈ hehˉ k'oˆ piˇ leh, venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ hpoˆ nyi la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve, Venˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Nawˬ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui yonˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui kaꞈ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve awˬ ceuˬ, maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a hk'e le pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hto piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ, yawˇ hui g'a ve pa taw nawˬ geh cawˬ ve chi yawˇ k'ai ve laˇ maˇ yawˇ e. Nawˬ yonˍ ve kaꞈ maˇ yawˇ e, nawˬ g'a ve htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ maˇ yawˇ e. Shu k'awꞈ g'a ve hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ le. Awˬ bon cawˬ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le te chehˇ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ ve laꞈ sheh te leh shu htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw k'oˆ ve chaw a shu yawˇ awˬ pon yawˇ ca ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a ve mawˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ pon, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ pon g'a fuiˍ teh ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon g'a g'a fuiˍ teh ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ g'a k'awꞈ fuiˍ teh sheˍ k'oˆ yehˬ. Chi hk'e te fuiˍ teh htaˇ leh yehˇ k'o, nawˬ fuiˍ teh ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ te ve kanˉ chi maˇ nawˇ maˇ hteh hpehꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui hpu haꞈ shaˉ ve maˇ chaw k'o, suh bu k'o naˉ leh hpu haꞈ shaˉ ve teˇ pawˆ ve, teˇ baiꞈ laˇ, teˇ pawˆ ngaˇ baiꞈ laˇ, 10 baiꞈ laˇ te leh ngaˬ hui hpu taˇ k'oˍ hk'aw lo haꞈ shaˉ keu a ve, hk'awꞈ zuh a laˇ k'o chi ve dawˇ hkuˇ piˇ a nyi hk'a biˇ hpehꞈ la ve. Chi ma ma ve chi teˇ pawˆ tiˉ keu a mehˆ, teˇ pawˆ a ciˉ ciˉ keu a ve. Ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ te g'a ve, nawˬ awˬ pon lawˬ hehˍ ve, k'awˇ hehˍ ve, nawˬ awˬ pon maˇ jawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nawˬ ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ maˇ heuˆ, G'uiˬsha piˇ ve mawˇ kaꞈ maˇ heuˆ. Nawˬ yehˇ g'a lawˬ, nawˬ te piˇ g'a lawˬ, ga piˇ g'a lawˬ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ te piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ bon maˍ htaˇ k'oˆ taˉ jaw ve le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve TV tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo yaw ve kaˇ laˇ ma teˇ g'aˇ le, Oprah Winfrey mehˍ ve yaˇ miˇ ma naˆ chaw naˆ ma teˇ g'aˇ, yawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo jehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, oˇ bawˇ shiˍ teˇ hkuiˬ hk'a biˇ laˬ ve ce, chaw awˬ shehˉ hpaˆ laˬ ve. Awˬ shehˉ hpaˆ laˬ ve k'o, chaw 50,000 g'aˇ hpaˆ chi awˬ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Yawˇ ga laˇ ve pa taw ngaˬ liꞈ henˇ leh cuˇ yiˍ ca leh kanˉ te leh ngaˬ kanˉ g'a-oˬ k'o naˉ, ngaˬ liꞈ henˇ hpfuhˇ yawˇ ga laˇ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve yaˇ yuˬ Oprah Winfrey chi kaꞈ yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peuˬ yuˬ tawˆ leh ga ve maˇ heˆ. Awˬ yawˇ awˬ pon yawˇ yehˇ ve, haꞈ shaˉ paˍ haꞈ shaˉ ve, bon te paˍ bon te ve, shu aꞈ ga piˇ ve maˇ jawˬ lawˬ-e ve teˇ hpaˍ yawˇ te-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, maw la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ nawˇ maˇ hteh ve awˬ bon lonˉ hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw teˇ nyi le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e nawˬ ve laꞈ sheh te leh shu htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ-a k'o, awˬ hk'awꞈ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ te-a ve kanˉ chaw anˇ lawˬ lawꞈ chi ma ma ca cawˬ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ yawˇ k'ai. Nawˬ te ve laꞈ meuˇ chi maˇ mehˉ k'ai. Chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ laˇ tuˬ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh chaw yaˇ na kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ na kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ chehˇ tuˬ loˍ ve, daꞈ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hto maˍ chehˇ tuˬ loˍ ve, bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˍ ve naˉ, a poˍ la ve teˇ shiˉ htaˇ bon maˍ taˇ kaꞈ k'oˆ taˍ naˉ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chaw maˇ jaˇ htaˇ bon maˍ gaˇ ve, chaw maˇ kuiˬ awˬ htaˇ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ te gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve k'o chaw chaw maˇ tuˬ ve maˇ loˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw yaˇ naˍ paw hk'aw g'a kaˇ tuˬ loˍ ve, na kaꞈ maˇ na kaꞈ yaꞈ piˇ maˍ toˇ loˆ-a tuˬ loˍ ve. Yawˇnaˆ hk'a shuˍ shuˍ, awˇ chi nyi peuˬ k'o, venˇ chi ve htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ, venˇ k'awꞈ venˇ le caw kuˬ to ve chaw g'uˇ hk'e le, a shu na ve law le, jawˇmawˇ-a taˍ leh venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ na ve law k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shu na kaꞈ maˇ na kaꞈ yaꞈ piˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon maˍ loˆ loˆ te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw ngaˬ g'a coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ, teˇ nyi ve teˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma co ha awˬ g'aˇ g'a tuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ chi hk'e te bon maˍ ve pa taw, bon maˍ jaˇ ve pa taw maˍ tuˬ maˇ cawˬ hehˉ k'oˆ ve, bon maˍ jaˇ ve pa taw maˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ hehˉ k'oˆ paˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ geh lo bon maˍ tuˬ ve k'awꞈ pehˬ jaˇ sheˍ. G'a maˍ k'oˆ g'a maˍ tuˬ ve tawˆ la ve, g'a maˍ k'oˆ g'a maˍ tuˬ ve tawˆ la ve, bon maˇ maˍ jaw ve, maˇ maˍ ve chaw k'o, teˇ ha pa teˇ pawˆ kaꞈ bon maˇ maˍ jaw, a lo htaꞈ ma g'a maˍ tuˬ naˬ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o yawˇ shu aꞈ maˇ piˇ law, shu aꞈ maˇ piˇ pa taw yawˇ k'awꞈ piˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi pon teˇ nyi bon maˍ, teˇ nyi pon teˇ nyi bon hkawˇ shu aꞈ maˍ piˇ chehˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ k'oˆ tuˬ le, aˬ htoꞈ g'a k'awꞈ maˍ tuˬ le k'oˆ chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ la ve, k'awꞈ piˇ-a leh maˇ yawˇ k'ai puiˉ ve kaꞈ bon maˍ hkawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ yoˬ. Bon lawˬ piˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ, shu aꞈ ga piˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ ve yonˍ ve awˬ lawn shu aꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve kaꞈ teˇ ceuˬ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ k'oˆ chaw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu laꞈ shawˍ hpehꞈ leh hk'aˬ ma piˇ-a kaꞈ chi ma ngaˬ hui geh cawˬ a laˇ ve, ngaˬ hui maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh bon maˍ chehˇ tuˬ sheˍ. Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ pa taw yawˇ suh peuˬ kaꞈ yawˇ bon maˍ chehˇ sheˍ tehꞈ Heˍbrehˇ 11 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh maˇ yawˇ k'ai puiˉ ve G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ taˍ ve chi shu htaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ ve, shu kaꞈ awˬ bon g'a ve, nawˬ kaꞈ awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ ve, shu kaꞈ awˬ bon g'a ve, nawˬ kaꞈ awˬ bon g'a ve, chi aꞈ kehˉ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw cawˬ tuˬ sheˍ le. Chi aꞈ kehˉ daꞈ ve kanˉ awˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ leh yehˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw yehˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ leh yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ sheˆ hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, maˇ daꞈ maˇ na ve zuhꞈ maˆ zuhꞈ mo teˇ hpaˍ, a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'awꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon hpehꞈ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hk'e liˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve pa taw, a shu htaꞈ a hk'e liˇ k'awꞈ piˇ tuˬ, piˇ ve pa taw k'awꞈ yawˇ k'ai ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ leh, chaw yaˇ kaꞈ awˬ bon g'a leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a ve, daꞈ ve kanˉ chi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ taˍ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hk'aw k'awꞈ g'a miˇ laˇ peuˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ tuˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shiˍ fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ pon awˬ bon hk'a biˇ biˇ lawꞈ tcuh laˇ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh sha hpawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'ai leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ nyi ma sha hpawˇ hawˍ daꞈ leh, kanˉ te puiˉ tuˬ, haꞈ daꞈ puiˉ tuˬ, cawˇ daꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi teˇ hk'awꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ biˇ la tcuh laˇ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, toˇ ve yeˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi leh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, buiˇ shaˍ aˉ naˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ g'a teꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shehˍ k'ai shehˍ k'ai laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Bon uiˍ ve chaw laˇ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'oˆ laˇ htaˇ, hk'aˬ ma a tuˬ uiˍ ve awˬ nyi le. Venˇbaˆ maˇ cawˬ kuiˬ lo hpawnˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tuˬ yoˬ. A tuˬ uiˍ ve awˬ nyi, ha lehˬ tuˬ awˬ nyi yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ meuˇ kuiˬ lo laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ haˍ ve htaꞈ chiˇ mvuh. Co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ hui juˇ k'ai chehˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ nyi oˇ ve htaꞈ dawˇ law. Kawˆ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw ha htaˇ awˬ g'aˇ htehˇ la tuˬ, a tuˬ uiˍ ve awˬ nyi, ha lehˬ tuˬ awˬ nyi yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ meuˇ kuiˬ lo laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ tuˬ, dawˇ tuˬ hk'a peu-eˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ haˍ ve htaꞈ chiˇ mvuh. Mvuhˇ naw hk'oˆ lo gaˬ htaˇ, ha lehˬ awˬ nyi awˬ pon, naˬ hoꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ baˬ taˍ. Dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, mvuhˇ miˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, a tuˬ uiˍ ve awˬ nyi, ha lehˬ tuˬ awˬ nyi yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ hk'awꞈ paˇ mvuhˇ kuiˬ lo laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh hpaw tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ haꞈ ve htaꞈ chiˇ mvuh.